Io aggio miso 'ncopp se n'andaje a capì. Geppino il parcheggiatore. Non potete stare. Dimmi chi è piuttosto, io, io chiamo bene. Eh, per piacere, calma. Non potete stare. Calma. Il programma così, lo- soltanto due erano bravi a farlo. Il signor D'Angiò soprattutto, il signor De Luca un po' meno. Vabbè, siamo noi. Però chi erano bravi te tu, Vabbè. visto insieme, capisci, a parola. Io è uno e parola chi l'ho. Eh, calma, non, Capite che strilla- le dico? non strillate per favore, Geppino. Non Che cosa? strillate. Non strillate. Non sto facendo rumore, non sto facendo rumore. Una noce in un sacco non fa rumore. Una noce in un sacco non fa rumore. Perché Abbiamo poi sta a detto. fare rumore? Se sta su, con ci Proverbo. parla sta noce. Un Se, proverbio. se si stavano più noci, che la parola dice una, la parola dice no, ti fanno un bordello. Ma una noce dentro a un sacco, non è niente a fare, Ma è sta un- così in due sacchi e fare un po'. Ma è un proverbio, che significa? È un proverbio. Perché amarà questa spiegazione a questi proverbi? Non lo so, è una spiegazione che non mi sa dare perché voi state là a dire che chi, chi li lui D'Angiò e De Luca sono morti. Siamo noi che morti! Siamo noi che morti! che morti siamo? Noi siamo, siamo noi. Che fine che avete fatto? Guardate là. Pa- spacciarvi per il signor De Luca e D'Angiò. La pagherete. Geppino! X. Siamo noi, noi siamo vivi, vivi e vegeti, grazie a Dio. Oh, ma è mai possibile? una Ma che, cosa che, che mi